أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا اغفر لنا ووالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. يا الله ampunilah dosa-dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Kurniakanlah belas kasihan-Mu pada mereka sebagaimana mereka kasih kepada kami ketika kami masih kecil. Pada ibu bapa kami yang masih hidup, kurniakanlah kesihatan kepada mereka untuk beribadah kepada-Mu, ya Allah. Berilah kekuatan dan kelapangan masa kepada kami untuk kami hiburkan hati-hati mereka, ya Allah. Sebagaimana mereka bersungguh hiburkan kami ketika kami masih kecil. Berilah kekuatan untuk kami penuhi segala impian di akhir usia mereka, ya Allah. Pada ibu bapa kami yang telah pergi meninggalkan kami, jadikanlah tempat persemadian mereka sebagai salah satu daripada taman-taman syurga-Mu, ya Allah. Impunkanlah mereka bersama dengan hamba-hamba-Mu yang soleh. Ampunilah dosa dan segala salah silap mereka, ya Allah. Rasul-Mu telah berjanji bahawa doa kami anak-anak akan memberi manfaat kepada mereka di sana, ya Allah. Lapangkanlah kubur mereka, ya Allah. Terangilah kubur mereka, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami pasangan-pasangan serta zuriat yang menjadi penyejuk hati kami, ya Allah. Jadikanlah pasangan kami pembantu dan pendorong kami untuk sentiasa taat kepada-Mu, ya Allah. Eratkanlah ikatan kasih kami, kekalkanlah ia hingga ke syurga firdaus-Mu, ya Allah. Tunjukilah kami jalan keluar terhadap masalah-masalah yang sedang kami hadapi, ya Allah. Hanya kepada-Mu tempat kami mengadu. Ya Allah, ampunilah dosa kami terhadap pasangan kami sendiri, ya Allah. Ada kalanya kami tidak menunaikan hak dan tanggungjawab kami pada pasangan kami, ya Allah. Ada kalanya kami khianati kasih sayang dan kepercayaan yang diberikan kepada kami, ya Allah. Ada kalanya pasangan kami melakukan maksiat di hadapan mata kami, tapi kami tidak menegurnya, ya Allah. Berilah kekuatan untuk kami saling menasihati dan saling mendoakan, ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami dan pasangan untuk menjadi contoh yang terbaik kepada anak-anak kami, ya Allah. Janganlah Kau biarkan perangai-perangai buruk kami diwarisi oleh anak-anak kami, ya Allah. Janganlah Kau biarkan perangai-perangai buruk kami diwarisi oleh zuriat kami, ya Allah. Engkau Maha mengetahui rahsia kami, ya Allah. Janganlah Kau biarkan perangai-perangai buruk kami diwarisi oleh anak-anak kami, ya Allah. Jadikanlah mereka anak-anak yang soleh. Lembutkanlah hati-hati mereka untuk mendengar nasihat-nasihat yang baik, ya Allah. Masukkanlah nur hidayah-Mu ke dalam hati mereka, ya Allah. Ampunilah dosa kami membiarkan mereka tidak menunaikan solat. Ampunilah dosa dan kelalaian kami membiarkan mereka tidak menutup aurat dengan sempurna, ya Allah. Berilah kekuatan untuk kami terus menasihati dan mendoakan mereka, ya Allah. Agar menjadi anak-anak yang rajin menunaikan solat. Agar menjadi anak-anak yang ringan menutup aurat. Dan menjadi zuriat yang sentiasa mendoakan kami ketika kami berada di dalam kubur nanti, ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan saudara-saudara dan sahabat kami yang menjadi tetamu-Mu menunaikan ibadah haji pada tahun ini, ya Allah. Kurniakanlah kesihatan, ya Allah, kepada mereka. Permudahkanlah baki-baki ibadah mereka, ya Allah. Rizqikanlah kepada mereka haji yang mabrur, yang membawa perubahan di dalam diri mereka, ya Allah. Setelah pulang ke tanah air nanti, kami yang berada di tanah air ini, ya Allah,
Bukakanlah pintu rezeki kami untuk kesekian kalinya menjadi tetamu-Mu, ya Allah. Kami juga rindu untuk bertawaf di Ka'bah-Mu, ya Allah. Kami rindu untuk bersolat di Masjid Nabi-Mu, ya Allah. Jemputlah lagi kami untuk menjadi tetamu-Mu, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Allahumma at'im man at'amana, ya Allah. Berilah makan kepada orang yang memberi makan kepada kami, ya Allah. Wasqi man saqana, berilah minum kepada orang yang memberi minum kepada kami, ya Allah. Tambahkanlah lagi kepada kami rezeki yang halal, ya Allah. Jadikanlah kami hamba yang sentiasa bersyukur di atas segala pemberian-Mu, ya Allah. Terlalu banyak rezeki-Mu kepada kami, ya Allah. Terlalu banyak pemberian-Mu kepada kami, ya Allah. Jadikanlah kami hamba yang sentiasa bersyukur di atas segala pemberian-Mu, ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.